Governu Austrália entrega ekipamentu no edifísiu ba komponente aerolijeira FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL. Serimónia entrega ekipamentu no edifísiu reabilitadu ne'e realiza iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Dili, sesta-feira, loron 7 fulan Juñu tinan ne'e. Adjuntu Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Kapitaun Mar i Gerra João da Silva hateten, adidu defeza Austrália iha Timor-Leste sira ajuda komponente aerolijeira, liuhusi reabilitasaun edifísiu no sanitária, inklui apoiu ekipamentu ne'ebé ofisialmente entrega ohin. Ekipamentu ne'ebé adidu defeza Austrália iha Timor-Leste fó apoiu mak komputadór no sasán sira seluk ne'ebé bele apoiu servisu Forsa Aéreu nian. Tanba ne'e, kooperasaun entre F-FDTL ho adidu defeza Austrália la'ós iha ne'e de'it, maibé ba futuru sei metin liután. Ohin ne'e mai ofisializa ajuda apoiu sira ne'ebé mak husi DCP oferese no halo manutensaun i harii liuliu fasilidade sira ne'ebé mak infraestrutura ou informátika, komputadores, para bele apoiu atividades Forsa Aéreu nian. Fasilidade ne'e, se ohin ita-boot sira mós haree rasik ho matan, ba iha formasaun língua inglés nian, no ba administrasaun nian, ho mós eletrónika, komputadores. Sufisiente la sufisiente, mas ida-ne'e sei ita agradese tanba apoiu ida-ne'ebé mak ita-nia husi DCP, kooperasaun oferese ba iha Forsa Aéreu em geral ba F-FDTL. Apoiu ne'e ita la'ós dahulu, la'ós be foin maka apoiu, maibé em princípio desde harii Forsa Armada, DCP komesa apoiu liuliu iha área treinamentu sira, kapasitasaun sira, inglés, até to'o mai ohin loron. Enkuantu Komandante Komponente Aerolijeira, Koronél Graduadu Helder da Costa, agradese ba Governu Austrália ne'ebé oferese ona ekipamentu, inklui edifísiu ba aerolijeira, hodi apoiu servisu komponente aéreu nian foin hahú, nune'e servisu ba futuru bele la'o di'ak. Husi DCP atu testemuña kona-ba projetu importante ida ne'ebé oferese husi DCP. Hanesan ita agradese ba projetu ida-ne'e, mas importante liu ba komponente aéreu ne'ebé foin hahú, ida-ne'e hanesan projetu importante para apoiu ami iha ne'e, liuliu hanesan ohin ita sei dehan, konstrusaun ba hanesan konstrusaun krítiku, liuliu hariis-fatin, ho instala aire kondisionadu, no mós komputadór. Ne'e importante liu ba hanesan komponente voo ne'ebé atu hahú, ne'e hanesan projetu ne'e importante ba ami atu hahú. Ne'ebé ami agradese ba projetu ne'e. For Colonel Bambruk, is very great for us. We can't thanks because it will be like, it's continuation support. So we will assure you that we will take care and we will use good of the whatever that we have here. And we'll make sure that we'll give good use of it for benefit of our soldier, for air component development. Marka prezensa iha serimónia ne'e mak adidu defeza Austrália iha Timor-Leste, ANATL, inklui militár husi aerolijeira nian. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.